بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا كان الحجاج زوجا لهند بنت Хьаджжадж бин Юсуф хӀусамнана хилла ХӀинд бохуш. И цхьана дийнахь куьзгана хьалха шен хазаллех йоккха йуьш меш шаръеш хилла иза. Хьаджжадж бин Юсуфехь ша малехь хиларна дохко юьлуш, цхьа дешнаш аьлла цо цигахь: «Гора марша, ХӀинд яӀ, Ӏарбойн цхьа йоӀ яра хьо. Хьаджжадж бин Юсуф санна волчу къонахчуьнга маре яхана, йовш-товш яцара хьо. Хьох Хьаджжадж бин Юсуфехь марехь йолуш доьзалхо хилахь, шен дех санна гӀо стаг хир ву-кх цунах. Нагахь санна хьоьх кхечуьнга маре яхана къонах схьаваьлча, дика стаг хила магарх», бохуш цхьа дешнаш олуш яра. И дешнаш Хьаджжадж бин Юсуфана тӀедаьхьира цхьамма, хьан хӀусамнана иштта-иштта дешнаш бохуш ю аьлла. Цул тӀаьхьа Хьаджжадж бин Юсуф шен хӀусамнана юьтуш, и йолчу геланча вахийтира, цунна 100 000 дирхӀам луш, ша йитина ю бахара ала цуьнга, даиманна шена юха ца кхачош. Цул тӀаьхьа оцу Хьаджжадж бин Юсуфе ХӀиндас элира: «Валлахи, оцу Хьаджжадж бин Юсуфехь марехь йолуш яцара ша, хӀумма йоккха йуьш. Валлахи, цуьнах къаьсташ ма яц ша, хӀумма дохко юьлуш». Цул тӀаьхьа шена кхаъ боккхуш веана волчу геланчина, ша Хьаджжадж бин Юсуфс ахь юьтуш ю аьлла кхаъ баккхарна хьуна ло ша аьлла, 100 000 дирхӀам шена кхаъ боккхуш веанчунна дӀаделира цо иза. Цул тӀаьхьа цу заман чохь хилла волу паччахьана, Ӏабдул-Малик бин Марванана, и дийцар гӀардолчу хезира. Цул тӀаьхьа оцу ХӀиндан тӀе зало дахьийтира Ӏабдул-Малик бин Марванас, иштта цунна тӀе зало хьуш, ша хьо йига лаьаш вара аьлла. ХӀиндас элира оцу паччахье: «Валлахи, пхьегӀа жӀаьло мотт Ӏоьттина бех йина ю хьуна», аьлла. Ай, ша Хьаджжадж бин Юсуфехь марехь хилла бех елла ю хьуна аьлла. Цул тӀаьхьа элира цо: «ХӀай паччахь, хьоьга яа реза ю ша, амма ши бехкам бу хьуна шен», аьлла. Дуьххьарлера бехкам, ша юьгучу хенахь, хьо волчу ша дӀаюьгучу хенахь некъахь шена улле хӀоьттина Хьаджжадж бин Юсуф хилла ара шена. ШолгӀа бехкам, ахь юьгучу хенахь ша еззина ца юьгуш, ша миска нах санна маре йига лаара шена аьлла. Мегар ду ша аьлла, ахь бохуш болчу бехкамаш реза ву ша аьлла, паччахьо реза хилира цо аьлла болу бехкамаш. Цул тӀаьхьа и дӀаюьгуш йолуш, и реза а хилла, улле хӀоьттина Хьаджжадж бин Юсуф волуш, цо ма боху, и къецанех духар царна кечйина йолуш, оцу ХӀиндас дети ахча охьатесира, дирхӀам. Цул тӀаьхьа элира цо Хьаджжадж бин Юсуфе: «Хьалохьа динар», аьлла, деши ахча хьалохьа аьлла. Ойла елаш, дети ахча охьа а тесна, деши ахча хьало элира цо. Цул тӀаьхьа Хьаджжадж бин Юсуфс лехча, Хьаджжадж бин Юсуфана дети ахча ца карийра дешийниг бен. Ай, цо хьало бохуш дерг дети ахча ма ду. Ай, деши ахча дӀаделира цо, дешийниг бен ца карадо шена аьлла. Цигахь элира ХӀиндас: «Оцу АллахӀ Далла хастам бу-кх, шен дети дешига хийцина волу». Ай, дети дешига хийцаделла санна ду-кх цигахь. وزوجني الله الدينار.